Kijya kiraro cakozwe n'amafaranga menshi cyane gose, kandi kiri mu bintu bishariza n'igisagara. Ariko uno munsi turiko turabona abantu bamwe kugira ngo bahace ni nk'uko menga babafashe ku nguvu, ariko burya turaba turiko turabarinda amasanganya, na cyane cyane ko harya imodoka zamaze haca zifise umuvuduko muniniya. Rero niyumvira ko abantu boza bariga bakamenya, hanyuma ibigezweho tukabikoresha uko nyene. Kanya n'akantu kagezweho, ejo naho aho bukera turashaka kuronka amabarabara aca hejuru. None n'ivyabo uko navyo bazovyanka navyo nyene. Ubu twahisemwo guhana kuko tudahanye ntibotinya. Rero guhana turabacisha ama amendes mato mato atavuna, ariko twagomba tubamenyeshe ko ama amendes siyo twebwe dushira imbere, ahubwo dushira imbere ishigwa mu ngiro y'ibintu tuba twashize ngaho kugira ngo abenegihugu boroherwe. Nk'iri barabara twitiriye, iri rigenda kuri rond-point des Nations Unies, ni c'est un boulevard, mugabo imisi yose, imyaka yose, igihe imvura itasuye twama dutera amashugwe. None imyaka yose tuzokwama dutera amashugwe? Nico gituma rero abantu barakwiye kwiga kugendereza ibihe, kuko ibihe tugezemwo nivyo gushariza igisagara. None tuzoba turashariza igisagara, abandi nabo babicamwo. Rero nabo nyene rero tugiye kubahagurukira, tubatangishe amahadabu. Nababwiye, igihambaye se amahadabu, twe dukeneye ko igisagara kiguma gisa neza, hanyuma bubahiriza ivyo twakoze, kuko uteye amashurwe uno munsi, ejo bakayahonyanga, ni nk'uko uzoba uriko urakorera ubusa.